Saya duduk Arif posisi. Arif, Arif, Arif. Awas, woi, woi. Woi, woi. Coba. Orang ke muka. Sabar, sabar, sabar. Adi dorong kamu, kamu. Cale ini, cale, cale tengah, cale. Cale. Tenang. Makanya bilang orang, jang biarkan main bola, jang main di belakang, ya. Turun dulu kamu ke sana. Oke, kuning bola, kuning bola. Jarak, jarak, pelan-pelan dulu. Bola pelanggaran, bola dalam. Bola dalam, bola dalam. Mundur lagi. Mundur lagi, mundur lagi. Awas, awas, awas. Nando. Bahaya. Hei. Tenang, kaka, tenang, kaka, tenang, dua. Buka. Awas. Makanya ambil orang nih. Lawan belakang, lawan belakang. Nanti saja. siapa? Siapa? Iya, kona, kona. Weh, balik muka. Tiga, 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 tiga. Kuat, kuat. Aduh. Siapa? Jalan jauh, jalan jauh. Pre. Kasih, kasih, Pak. Habis. Sabar, sabar. Enak. Pasi, pasi. Ari, Ari, Fred. Adi, Adi, Adi. Bola out, bola out, bola out. Masuk. Peluru dari teman-teman, Ablokit keluar nomor punggung 11, Maxi masuk nomor punggung 7, Tati. Nabil. Nabil. Mari. Mari, Indo. Indo. Una mana, Una? Iya, Bang. Botol Pocari Sweat. Nah, itu. Woi, gila. Taruh, taruh. Weh, tapi ya. Ini aku udah putih. Nabil. Gila, kan? Besok jangan lupa, besok jangan lupa. Itu barang kalau misalnya besok setengah 4. Kalau se off, dia udah pulang. Sampai ke pulang. Sama saya. Kalau gitu, kita itu juga belum porsi bangun. Parah, makan langsung sore. Bilang, kasiang. Dia cuma malu-malu. Balik, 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 balik. Gol tambahan dari Big Boss, pasang nomor punggung 48, Ansel. Skor berubah menjadi Ampa-ampa. Masih terjadi pergantian pemain dari Big Boss, keluar nomor punggung 88, Adi, masuk nomor punggung 38, Ajo. Dengan demikian, berakhir sudah pertandingan yang pertama pada malam hari ini yang dimenangkan oleh Big Boss dengan skor 2-0.